salam wisata untuk kita semua. Pagi hari ini saya berada di lokasi Benang Kelambu, Desa Angkudi, tepatnya di Kecamatan Surtiang, Balikpapan Utara. Bagi kawan-kawan wisatawan yang ingin berkunjung ke tempat kami menyediakan wisata alam yang luar biasa Benang Kelambu untuk wisatawan domestik dan mancanegara. Ayo semuanya, kami undang Anda untuk bergegas ke tempat kami karena satu-satunya Benang Kelambu yang luar biasa indahnya. Tidak ada tempat lain di Lombok Tengah ini yang luar biasa indahnya, yang kemudian kami tunggu Anda di tempat kami dan